something. See a generation that is always looking forward towards something. Ukuba ndizile kwa-guild namhlanje, I'm expecting this number of people. Ukuba ndizile ndiphangele for unyanga yonke, I'm expecting ukuba, as the contract says, the 25 yabhadalwa. We are a generation of expectations. Hleli nje sine expectations. You know, wonke umuntu apha une expectation yoba xa egoduka uzawulindelwa isapha kwabanokutya komakwabo. You know, we are a generation of expectations. And Jesus, in this gospel today, he defines duty of faith not along the lines of expectation. In fact, in this story today, Jesus warns us against expectations, to live lives of expectations. Jesus warns us. Jesus, in fact, speaks against the double standards of people who have expectations. People who have expectations have the continuous attitude of always wanting rewards. Nalapho ngamelanga baniki rewards khona. Because they are in expectation. People who live in expectation always want high regard of izinto abanazo nezinto abazifumanayo. They do not settle for less. People with expectation don't settle for less. You know, sometimes we all have high hopes. And those are people with expectation. Always, people with expectations have high hopes. Whether your expectations are low or high, you always are high when you speak about expectations. Vasi, when people elect you, banokholo lokubana siyakonyula, you know, but in their faith they have an expectation. There is an expectation when they elect you. And Jesus speaks against this. Your faith must not be accompanied with expectations. Because this is the danger. Expectations make us blind of the graces that God has placed upon people. In fact, when someone is sent by God to go and anoint a king for isizwe samaSirayeli, uTumbali, someone had an expectation kuye okokubana lo muntu uzoba yikumkani yakwaSirayeli will be a tall, handsome person who smells good, who looks good, who has a good structure. But because you cannot accompany faith with expectation, the minute you accompany faith with expectation, the grace of God becomes blind to you. And immediately, Ufefelukachiko became blind to a prophet. And Uchiko utewa wibona longozi wamkhweta wathi andikangeli ukukangela kwabantu. That is what God said to Samuel. I do not look as what mere people expect. You expected a king who had everything, who knew everyone, who had connections, who had this built, tall and handsome structure. And God defied the expectations zika Samuel. He instead wabeka endlini. He went when no one expected God to go. And that is when expectation is dangerous. You know, sometimes we sing, we preach. But us, I have a simple question. Is your faith a faith of expectation? Is your faith a faith of expectation? One of the remarks of your faith is expectation.
Because sometimes singenela ukholweni with expectation okubana ekula pulpit njena silindelela ukhulu. We have this fixated imagination in our faith okubana kuba engubani akanodlala ngepulpit ubusuke endaweni ethile. But sometimes the grace of God takes a U-turn. Favor kaThixo sometimes aluhambi ngezi expectations naso. That's the grace of God. The grace of God is not defined by faith or expectation. And there's nothing wrong with having faith, because it is Jesus who emphasizes the importance of faith. In fact, Jesus encourages faith along the line of gratitude. Jesus encourages faith along the lines of gratitude. Gratitude is when I am thankful and I am very content with what is given to me, low or high, but that is gratitude. Gratitude is against expectation. In fact, gratitude, faith along the lines of gratitude, is the faith that Jesus himself clapped hands for. Ngoba, it is Jesus who said, do not think after you have done a well-done job that everyone will clap hands for you. Don't expect that. But after your well-done job, you know, my friend, after you have done your well-done job, whether you were given gifts or not, be grateful that I have done my job. Be grateful that the grace of God, which anointed me to take this office and to establish a well-cohesive and execute a well-cohesive work along the lines of this office, the Lord has done that, and I am grateful for that. Because a servant with the faith of gratitude is a servant that is designated to be a follower of Jesus. My worries of that, Sisi followers Kayesu, is the expectations. Like Israel, when they went out of Egypt, they expected the journey to be easy. But the Lord did not make the journey easy. He defied. We see Chico who defies expectations. He does not go the route you think you go. You know, Chico does not go the way you think is the right way. In fact, the right way is the wrong way with Chico. The wrong way is the right way. Defying expectations. And maybe now the Chonaklanji. May we be against expectations. May we be guilders who have less expectations and more of gratitude. Isizathu sizawuxoxa imihla ngemihla nesizathu sizawurenyana is not because of that siyathanda, but because sithi singena ngalomnyango sesi expectations. Imagination yakho ufuna ibe reality. And remember, imagination is not always true. Imagination yakho ingaqala nangawe. Ungaciba wena usikwa Disney, ungaciba wena yeminyaka ngokwa Disney Junior. You know? So imagination is dangerous. And therefore, may you don't have faith. May you lack. May we pray today that we lack faith of expectation and sikule more in faith of gratitude. But in faith of gratitude, we appreciate one another. You are not looking for more kuluntu, but you are not looking for his banazo, but you are content with what he brings or she brings on the table.
You don't ask the question, what do you bring on the table? But instead, you take what he brings or she brings on. On the table. You embrace faith of gratitude. And Gilda said, Andrew, maybe I must heed the call. May we appreciate one another. Some of us have a lot of hidden agendas. Some of us have a lot of skeletons in our closets. But this is not the place of hidden agendas. This is not a place of hidden skeletons. This is not even a place of ratting each other out. This is not even a place of humiliating each other out. This is a place of rather, you pray for that sin and not judge that sin. Because faith of gratitude in a element, faith of gratitude. And in faith of gratitude, according to Jesus, it is always accompanied. It is always accompanied with content, not like content creation, but content of that and I cannot advance. You know, bazalwane sukuthi uzitshanda igila uthi ungabinayo leyo zityanda igila. You know, wake watsho umtishara wami wathi, when your cup is not full, don't pour it to another person's cup. You know, faith of gratitude. Yonela. Gilda zase Saba, we should be content with what we have. We should be content with who we are. Siphelele baba wezo sinabo. Siphelele baba nosisimapono nosinabo. Asisiphinde sibafumana abanye. Siphelele kolelamshosha and many others. Siphelele asizuphinde sibe nabo. And therefore we should always be grateful of that. In a lifetime, I managed and I managed to be part of them. In fact, it is Paul when he writes to the Philippians, I am not saying this because I am in need. And then he gives. Paul, I am not saying this because I am in need. For I have learned to be content with whatever the circumstance. Paul by the Philippians. Yes, I may be poor and wretched, but I am content with whatever I have. Paul in fact, ndiyazana nenzala, ndiyazana nenhlutha, kodwa enhlalweni endikuyo ndazifundisa ukwanela. Paul I am used to indlala. In fact, I'm used to indlala. I am used to the difficulties of these circumstances. I am used to ubunzima bokubanjwa ndibe ngumbanjwa wasenkosini. But whatever you, ibandla lasePhilippi, have given me, I am grateful for that. Abanye amabandla ukuthi Paul apha uyabulela ngendlala. Paul ubulela nangamatye begiselwa ngawo. I am grateful for that. You know, Paul usebenzisa some good metaphor apha. Sometimes amatye ogilisela ngawo are the same stones that one has to take and build a ladder to go up. And therefore, I am content whatever the circumstance. Faithful servant. I am content with whatever the circumstance. I don't care what happens tomorrow. I don't know what will happen tomorrow. I don't know what will happen in the future. But I am grateful that I'm just grateful.
of that. That is faith of gratitude. You don't worry about it. You just are grateful that I can still breathe in and out. And therefore, I am grateful. I am grateful for faith of gratitude is to say, with 32, 80. I am grateful for that. Would you call up? I am grateful for that. Ngoba mhlawumbi ngamanye amaxesha baninzi ababeniweyo kodwa bambalwa aboniweyo. Ininzi igildi kodwa zingaphi gildas. Would you call that? And therefore I am grateful for that. And mhlawumbi mandiyeke ngelibali lithi once upon a time ekhaya sasinomsebenzi. And xa sizoba nomsebenzi ekhaya odibene nabantu abangomama kufuneka kuphekiwe kuye kujongwe imbiza ezizawusetyenziswa. And therefore imbiza ezasetyenziswa kweli kitchen lalapha ekhaya kulethu zizindidi ngendidi. And I was puzzled, ndabuza umakhulu wami, mama kukho imbiza ezinintsi kangaka njena. Kuba ndiqaphela uba apha kukho imbiza ezika-heart. You know? Kukho imbiza ezika-heart. Aba sesibaphekayo phakathi evekini bayayazi uba uheart yimbiza kanjenjani. Ezaa mbiza zofrayisha phakathi evekini. Uqhotse nje usebenzisa yona. Eyesibini yimbiza ekuthiwa yi-ornament. Ke abantu abakhulele nomakhulu bazayazi uba phaya ekitchen kukho imbiza engabanjwayo. Akuphekwa ngayo, zange kwaphekwa kuzelwe nawe ibekwa phaa phezulu. Azange kwaphekwa ngayo, uyayibona nje and ungafika indala nalapha kuwe ufika ikhona. Imbiza ekuthiwa yi-ornament. But abantu basebaXhoseni bazawunqinela kubekho indidi lesithathu ekuthiwa imbiza yesiXhosa. Imbiza ene-three-legged. And I was puzzled and I asked my grandmother, why imbiza ikitchen lakho ligcwele zimbiza ezingaka? Wathi yabona wezo ubomi bufana nezimbiza. Nalapha siba yi-8 nje sizezimbiza zintathu. Ziloludidi kwezibhala. Kukho imbiza ka-heart iyasetyenziswa yona. Kodwa uthi umlilo wawubashushu. Ithi yawutshisa kakhulu uyibona imiqhele iphekeka. Utsho makhulu wami. Ukholo luthi zawukufika inzingo nobumnyama benilizwe. Ubabona abantu besithi angisayazi le nto ndizifake kuyo. Ubona ukholo lukhawuleza uqhekeka. Ubona ikholo kodwa akanamqheba yobangelela. Imbiza ka-heart. Ubona imiqheba iqhekeka. Okwesibini sinendidi ekuthiwa yi-ornament. I-ornament bazalwane bam kudala yabalapha. I-ornament kudala and kunjalo nje ithi zingomba isifuba kudala ngilapha. Kodwa xa unojonga imisebenzi abona into. There are people who are quick to say ndizelwe kule cawe icawe kumama katata andikhulise kuyo. Kodwa xa sijonga imisebenzi akho nto siyibonayo. I-ornaments into abakuthi kuyo kukukhomba nje uba yithi wena yithi. Kodwa xa unojonga izandla ziklini, abanxibi negambutsi, banxiba izihlangu eziduru neziphakamileyo. Imisebenzi yona ayikho. In fact, lola kholo athi umpostile uYakobi xa ithetha ukholo olungenamisebenzi lufile. Zi-ornaments ezo. Lastly, athi kubekho laa dide kuthiwa imbiza yesiXhosa. Yona ke my friend Lihle yilena ingathi ukubulelwa. Xa idingwa vice kuthunyelwa abantu abaninzi ngoba indlela esinda ngayo ayinophathwa ngumuntu omnye. Iyakhuthalelwa xa idingwa. Kude kuthiwa mayikhangelwe uba ilahlekile. Ithwalwe yobekwe eziko. Uthi umntana xa ithatha phaa kumele difre
ayihlali ngomlilo nje. Umlilo wayo ngumlilo oqindiliyo. Umlilo wayo uhlala namhlanje nongomso. Bazalwane bami, kukho imbiza ezinjalo phakathi kwenu abathiswa imililo, kodwa they did what they could do. Besenzile njena, they did not expect a thank you from anyone. Ngoba le mbiza ayihlanjwa makawambi, ihlanjwa nje umphakathi, ibekwe phaa ithi qelele, ijulwe, ibekwe ithi ihlale ngamanye amaxesha ngale ndawo ipheka ngayo, ngongathi ithi ndiwugqibile umsebenzi. Whether bebekhona ngoba bendidinga, abakho ngoku ndakugqiba, but owam umsebenzi ndiwugqibile. And that is the faith of gratitude. And nakwezimbiza zintathu, I choose the last one. Imbiza ethi le nto ndiyenzileyo ndiyenzile. Faith of gratitude. And I invite you also to choose the last one, because it is true that sino heart vice. You know, akwathi umfundisi kukho abantu sebegqibile uphuma apha. Cha balindele nje unyathelwa athulwa hayi ndinyathele laphuma. Umuntu usegqibile ubhala okokuba andibuyeli phayana kha ngokulindela isizathu sokuthi andibuyeli. Heart ne-ornaments. Ne-ornament. Okudala silapha. You know, udala silapha udala ndise-Andrew. Abazali bami balapha. Ndincancebelele. Kodwa uyibone ba xa umjonga le nto ayithethayo akayilandeli. Ornaments. Kodwa mna ndithi khetha nesithathu. A faith of imbiza yesiXhosa. Imbiza yenziwe yaweldwa ukuba mayisinda abantu xa ifuneka isetyenzisiwe. Xa iyekiwe ijulwa ngaphaya. Because that is life, bazali bami. That is life. Expectations divide the world. Expectations, yes, it divide, but gratitude brings us together. Umbulelo ngoyena nto isenza uba sibe ngapha. Siyabulelana, siyathandana, siyazana, siyakhuthazana. And that is my prayer today. Xa sizawuvumela iculo lamaculo asewisile ndinikele komtini to say ukubana may our expectations be less. In fact, uba kunokwazi suba nazo expectations at all. You know, suba nazo expectations. Kwakho umuntu wathi kumvayisi ndandichifa igili lase-Andrew yigili leqinileyo kuba singabakomkhulu. That's expectation. Tina sangena kule siphoxekile. Siliboni nalo ngoba alivumi kodwa sahlala. Sathi ngoku lesisitsha buxola sizigildas ezingene ezisitsha singabakonkozi abatshayo obakho into ethi awuzuhlala kwigildas yase-Andrew namhlanje sisahlele. And ndiyakholelwa uba sisavutha futhi kuze. You know? So sisahlele sizezimbiza zesiXhosa asihleli kuba kumnandi, but we know that the commitment we made kule gildas yase-Andrew sathi I will go to inspire love and develop. We are still interact with it. Uthi ngoku ungayanga kwa guilty ube nento ethi qatha kanene namhlanje ngolwesihlanu yilamini ndabheka ekitchen ngayo ndathi ndiyangena endlu. And therefore kunzima to divorce yourself from ezo commitments. And so today mhlawumbi kudala udivorcekile kwezo commitments, and I invite you as we sing together with me, so that you can re-establish yourself with the Lord through faith of gratitude. We can reinforce our faith. And bazali bam, bazalwane basekhaya, Gildas zase-Andrew, ezimbiza zintathu zikhona phakathi kwethu. I must repeat that. And therefore eli culo namhlanje sizalivuma apha yithi ngokuweza ukuzazi uba uyi-heart uthi Thixo andinamandla uba imbiza yesiXhosa kudala ndizama kodwa endikwaziyo namhlanje kukuthi njengoko ndinjalo Nkosi ndithembele kuwe wedwa nguwe andibizwanga ngumntu nalo ushumayelayo ngalo mzuzu akasazi isizathu soba ndibe lapha kodwa ndikwaziyo uba olo thando lwakho Nkosi lolona ndincamise
sakanye mandibe ngowakho namhlanje kungoko ndizayo ithi xa itshona munzulu boluthando mandibuve ndiselapha zolifezo lezulwini kungoko ndizayo sithandazeni sonke sicela uThixo uba uthi ngoko uburhekile kodwa uthi Thixo ndibuyisele endleleni yakho 186 njengoko njalo